lautan putus asa. Biarlah sekarang aku menjadi penerjemah kesunyian untuk orang-orang yang bertandang di hidupku. Biarlah ku titipkan luka di langit yang menjingga sampai aku menjemput tiada. Dan biarlah yang tertinggal hanya sepenggal asa yang ternoda dalam rangkulan senja dan malam yang berirama. Sekarang ku tanya, di mana semua janjimu yang selalu sudi memberiku ruang pada sukma yang lapang? Ada sebuah juang. Nyatanya kau hilang dan lupa jalan pulang. Aku berharap di suatu hari nanti kita kembali berpadu peluk setelah melukis senja, sembari mendengarkan musikalisasi puisi dari ruang jejak subas, agar semua rindu terhempas atau semua luka tertinggal dan terlepas di antara batas-batas penantian yang selama ini tiada batas. Tapi kurasa itu tak mungkin. Kau sudah berpaling jauh entah kemana, karena sudah senja yang ke-1000. Kabarmu tak pernah terdengar di telingaku. Yang tertinggal hanya percikan rindu yang tiada mengenal buntu. Atau memang semua tentangmu tak bisa kulupa, meski berulang kali aku mencoba. Mungkin hanya kau yang melegenda di sepanjang sejarah rasa. Melukis senja. Ada satu hal yang tak dapat kulupakan tentangnya. Ketika hujan turun, ketika aku bersamanya, membicarakan masalah hujan, kenapa ia bisa menjatuhkan ke bumi? Apa itu sebuah pengorbanan untuk dapat membasahinya? Atau ada kewajiban bagi hujan sebagai perannya? Kala itu, di antara kita seperti mencari kebenaran sendiri. Dia bilang hujan jatuh atas kemauannya sendiri, agar buminya bisa menumbuhkan kehijauan dan indah. Dan aku bilang, itu tidak adil. Karena hujan tak dapat apa-apa dari buminya setelah dia pergi. Dia membalas, baginya, dengan bisa melihat keindahan bumi dan cantiknya pelangi setelah ia pergi, itu sudah cukup bagi hujan. Dan seketika saat itu, dia memeluk erat tubuhku. Bukan hujan di luar saja yang membasahi bumi, tapi air matanya juga membasahi pundakku dengan pelukan terakhirnya. Aku akan pergi dan tak akan kembali. Tenang,
Aku akan selalu menjadi seperti hujan bagimu. Doa aku akan selalu kujatuhkan untukmu. Katamu waktu itu, kenapa? Kenapa harus menjadi hujan jika akhirnya pergi dan tak kembali? Kenapa tak memilih seperti air atau apa saja yang selalu menemani bumi? Tanyaku. Masih banyak kejadian-kejadian yang harus kamu temui. Masih banyak hal yang harus kamu pahami. Dan masih banyak masalah-masalah yang harus kamu selesaikan. Jadi, untuk saat ini biarkan seperti ini. Suatu saat kau akan mengerti. Jawabnya. Setahun kemudian, aku dapati kabar tentangnya dari paketan sebuah buku catatan yang aku pegang gemetar. Bahwa dia sudah tenang di bawah batu nisan. Sekilas kubuka dan kubaca di lembar terakhir yang tertulis, jadilah bumi dengan tanah yang subur, agar selalu bisa menumbuhkan segalanya bagi yang ada di sekitarmu dengan keindahannya. Bunga-bunga bermekaran. Di ufuk senja, aku masih di sini menikmati. Terpukau anggun menatap mentari membenam diri. Lisanku nuansa damai di hati. Menuntun pena melukiskan pelangi. Sepucuk surat telah aku layangkan. Dengan bait tersusun mesra. Pekatnya rindu tak terhinggakan dalam tangis dan air mata. Meski hadirku nanti tak lagi direstui, ikhlas dan rela sudah menjadi pilihanku. Tiada guna untuk kau tangisi. Jangan kau cari kemana aku melangkahkan kaki. Itu adalah pesanku. Ternyata sudah kamu terima surat terakhirku. Aku selipkan undangan pernikahanku dan sebuah kado untukmu. Tak ingin menjauh, tapi patahan-patahan cinta kita sudah berhamburan. Tak bisa disatukan lagi. Tak bisa disambung lagi biarpun sudah bersusah payah aku rangkai satu demi satu. Pertama kita bertemu dan mengikrar janji. Sudah sering aku katakan, sudah siapkah dirimu meminangku? Waktu itu kamu menjawab, Aku siap. Setelah 2 tahun berlalu, saat kutanyakan hal yang sama, kamu menjawab, Saya masih banyak pengeluaran. Aku tersentak
penantianku menemanimu berjuang seolah sia-sia. Aku mematahkan hatiku dengan rasa kecewa luar biasa. Aku terima desakan keluargaku untuk menikah. Maaf, aku tak bisa menunggumu lagi. Pergilah kalau ingin pergi. Mungkin hadir kau tak lagi berarti. Kusangka kilau permata yang selama ini rupanya sekeping kaca yang menggoyak hati. Mata aku terbuka lebar, menatap ke langit. Aku perlahan mulai mendengarkan. Inderaku terbuka ke dunia di sekitarku. Aku tersenyum saat langit meringis dan menggeram. Gila. Bumi ini masih marah pada dirinya sendiri. Aku perlahan menuruni tangga saat air mata mengalir keluar. Langit yang gelap dan terisak memanggil jiwaku. Tanpa alas kaki, aku melangkah keluar dan berjalan di tengah hujan tanpa tujuan tertentu. Langkahku meningkat. Aku berlari. Hujan menerpa tubuhku, membasahi tubuhku saat aku berlari. Tiba-tiba aku berada di depan pohon yang tinggi. Fisikku kabur dari air mata berkabut di langit. Aku tiba-tiba berhenti di depan pohon yang tinggi. Menjulang tinggi, tidak takut siapapun. Aku melihat ranting pohon yang melambai. Saat kamu masih ada, inisial kita di pohon ini sebagai pengingat akan cinta abadi. Aku mengukir nama kita berdua di pohon tinggi itu, berada di bumi untuk semua waktu saat kita memudar. Sebuah pengingat hidup kita untuk dilihat orang lain. Sebuah pengingat bagi kita akan kenangan indah, saat-saat indah romansa. Pohon berkedip di depan mataku saat aku memeluk diriku di tengah hujan. Aku mulai menyanyikan cintaku untukmu. Hanya kamu. Aku bernyanyi tentang saat kita bersama. Aku bernyanyi tentang bagaimana kamu membuatku merasa. Senyummu menghangatkan hatiku. Sentuhanmu membuatku tenang. Suaramu membuatku tersenyum. Cintamu memanaskan jiwaku dan membuatku semakin mencintaimu. Ketika aku selesai, aku bersandar pada pengingat kita. Hujan menerpa tubuhku, membuatku bersedih. Aku mulai menangis. Air mataku bercampur dengan hujan. Aku meneriakkan namamu ke langit. Mengapa kamu pergi meninggalkanku? Lengan yang lembut memelukku dalam pelukan penuh kasih.
Aku tidak pernah pergi. Aku berbalik dalam pelukan dan menatap matanya dengan wajah yang membuatku tersenyum sedih. Aku menyentuh wajahnya untuk melihat apakah ini nyata. Aku menciumnya dengan air mata yang membasahi wajah. Kamu tidak pernah sendiri. Aku akan bersamamu. Aku selalu mencintaimu, katanya saat dia mulai redup. Senja masih melekat pada bumi, menyandang luka tak bersuara. Lamunan kerinduan, bak terguyur air terjun, menjatuhkan kesepian dalam kesendirian. Hanya mampu menopangkan kepala di atas dua lengan, memikul berat beban cinta yang belum usai. Mati terdiam, rasa kehilangan. Aku bukan kaca anti peluru, mampu menahan hantaman tabrakan besi timah dengan bubuk mesiunya. Sekokoh gunung, tetap bisa tenang walau topan mengobrak-abrikkan daratan. Aku hanyalah aku, manusia dengan titipan hati selemah tanah, masih tak berdaya menerima guncangan tercabut separuhnya. Gundukan tanah yang masih basah, taburan bunga yang masih memerah, tancapan nisan yang masih mampu tergoyah, bak lukisan pekat terpatri mendalam menggerogoti sekujur tubuhku, mampu berjalan menempuh ribuan lintasan dengan mata terpejam. Jika teringat mimpi yang belum sempat kita tunai, dua cincin berpasangan sempat terhias melengkapi cerita. Rumah tangga yang akan terbina saling percaya, dekat di sampingmu meneduhkanku dari teriakan kehidupan. Senyum indah katamu mampu redakan lelah dan penatku. Candaan yang kau tawarkan mencucurkan rasa kerinduan yang mendalam. Semuanya menggilasku, membentuk jebakan tanpa pintu keluar. Selama jalan cinta, jalanmu sekarang tak ada lagi terjal dan jurang. Luka dan duka tentang kejamnya kehidupan sudah tak ada lagi kau
temukan. Dan mimpimu akan abadi di sana. Dalam pembaringan terakhir bersama kain kafannya. Selamat jalan, surga yang kau pilih. Semoga disegerakan. Pernah hancur karena terlalu percaya. Pernah juga patah karena orang yang salah. Aku pernah tenggelam dalam mimpi dan imajinasi semu. Apa kau tahu bagaimana rasanya bertahan di saat bosan? Memutuskan untuk tetap berjuang dengan ketidakpastian. Tapi justru aku malah ditinggalkan tanpa alasan. Bodohnya lagi, aku tetap menunggu tanpa keraguan. Dan pada akhirnya aku malah disia-siakan. Kau tahu bagaimana rasanya? Rasanya itu seperti kau dibunuh, tapi tak bisa mati. Nah, sekarang sudah banyak hari yang bisa kau lihat setelah ibumu melahirkan. Puaskanlah tawa candamu bersama teman sepermainanmu. Sebelum benar-benar kehidupan memperlihatkan kekejamannya. Dari terjatuh hingga menguras air mata. Karena hidup tak seterusnya berjalan lancar dan bahagia. Ingatlah pesan ayah. Walau kau sekarang tak mengerti, tapi kemudian hari kau akan memahami. Saat menempuh pendidikan nanti, belajarlah dengan sungguh-sungguh. Karena itu salah satu bekalmu untuk terus menjalankan hidup. Jangan seperti ayahmu yang tak berpendidikan. Biarpun dibodohi, taunya hanya menganggukkan kepala saja. Saat beranjak dewasa nanti, jangan kau suka mempermainkan perasaan orang lain. Karena patah hati itu sangatlah menyakitkan. Sebab ayahmu ini dulu juga pernah merasakannya. Dari ditolak hingga ditinggalkan. Tina, Tika, Desi, Febri, Ani, Iin, Fatin.
sampai akhirnya dipertemukan ibumu. Memang ibumu lah yang paling setia. Biarpun terkadang cemberut kalau uang belanja dapur kurang. Ketika kelak menjadi pemimpin nanti, jangan kau hanya memikirkan kesejahteraanmu sendiri. Pikirkanlah juga kesejahteraan bawahanmu. Jangan sampai kau sia-siakan cucuran keringat dan doa tiap malam orang tuamu selama ini menjadi tak berkah hanya karena tingkah lakumu yang rakus. Jika mulai berumah tangga nanti, sayangilah pasanganmu. Saling percaya tanpa ada kebohongan. Dan sesekali, jangan lupa tengoklah ayah dan ibumu di sini. Biar bagaimanapun, kau adalah anak kami yang pasti akan selalu merindukanmu. Ketika kau sudah jadi orang tua nanti, dan rambutmu satu persatu mulai berubah putih, jagalah keluargamu dengan tuntunan akhlak dan takwa kepada Sang Maha. Dan pastikan bekalmu cukup sebelum peristirahatan terakhirmu. Karena ketika saat itu, ayah dan ibumu takkan bisa lagi mendoakanmu. Sebab ayah dan ibumu sudah pergi duluan meninggalkan.